Oke guys, kembali lagi di Polang Channel Mania. Oh, balik Mania Channel. Ya, seperti ini cuaca hari ini. Anginnya besar. Doakan ya aja mendapatkan poin-poin banyak hari ini. Ikuti terus Polang Mania Channel. Ya, kembali lagi. Ini hasil kita hari ini, teman-teman. Delapan kantongan sudah terisi. Saatnya kita pulang. Spot sekarang ini di Banyu Panas Pacet. Ya, sudah di sini. Capek sekali. Hampir sampai air terjun yang di bawah. Cuaca cerah, guys. Hutannya asri sekali. Itu dia air terjunnya di bawah sana. Sepi banget. Hutannya lebat. Di sini masih banyak satwa-satwa berbahaya. Longsor. Hujan kemarin sangat lebat. Anginnya besar. Pohon banyak yang roboh. Dikit lagi ya teman-teman, kita mau sampai. Ini dia.
Jernih sekali teman-teman airnya. Capek sekali teman-teman. Anginnya sudah berhenti, nggak kayak tadi pagi anginnya kenceng. Pas mau mikat malah berhenti anginnya. Rezeki. Jadi nggak sia-sia berangkat pagi. Pohonnya tadi banyak yang roboh. Ini tuh dahannya patah. Pohonnya tumbang semua. Ketupai ya teman-teman. Masih sendiri teman-teman. Tuh. Nggak ada temannya. Sendirian mulu. Kapan berduanya? Di sini cucak wilis atau cucak rawis bayeman masih banyak. Pleci dagun. Di atas pohon besar ini plecinya. Cari makan dia. Dan sekian video dari saya teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment Bolang Mania Channel. Oke, sampai jumpa.